cychwyn fel y prosiect y Dref Werdd. Bwriad y ffilm yma i gyflwyno holl staff y prosiect. Blwyddyn yn ôl dim ond y fi oedd yn gweithio i'r Dref Werdd. Erbyn heddiw mae'r tîm wedi cynyddu rhywfaint. Felly y syniad yw i cyflwyno pawb fel bod pawb yn gwybod pwy sy'n neud be. Wedi ariannu gan cronfa cymunedol, mae gennym ni Meg a Rhian a Meilir. Mae Rhian a Meilir yn rhannu ei gwaith fel gweithiwr prosiect llesiant. Haia, Rhian dwi, gweithiwr prosiect llesiant yma efo'r Dref Werdd. Dwi wedi bod yma ers blwyddyn, a da ni dal yma yn barod i'ch helpu chi yn y gymuned. Dwi wedi bod yn gwneud dipyn o bethau efo'r gymuned dros y blynyddoedd dwytha, rhwng Car Gwyllt a panidion pêl-droed a bob math o gigs a noson comedia. Ond rwan da ni yma i helpu chi i wneud eich bywyd chi'n well. Felly, hopiwch fewn i weld ni. Da ni ar agor dy llun, dy Mercher a dy Gwener. Hwyl! Hi, Mei, dwi'n enwi, dwi'n gweithio ar prosiect llesiant fod ar Rhian. Debyg mae arbenigedd fi di stwff rownd biliau ynni. Gen i ambell i dric fyny llawas os ydych chi eisiau ychaflu eich incwm wrth fod yn fwy effeithlon efo'ch ynni dwch draw i'n weld i. Mae Meg wedi gweithio'r prosiect amgylcheddol y prosiect. Meg dwi, dwi'n gweithio i'r Dref Werdd ar yr ochr amgylcheddol. So, ar hyn o bryd dwi'n ganolbwyntio ar trin y notwyd, sef invasive species sydd yn pla yn afonydd Bro Ffestiniog. Dros y gia, fyddai'n gwneud yr un peth efo'r roedden ponticum. A wedyn yn ei le, da ni eisiau plannu llawer mwy o goed brodorol. Fel da ni wedi gwneud i fyny ar ffordd allan o Blaenau, da ni wedi creu coedlan bach i'r gymuned yn fanno. So, mae gwaith i hefyd yn cynnwys gweithio gyda ysgolion a grwpiau lleol a gwirfoddolwyr i llnau'r strydoedd, i llnau'r afonydd o llygredd sbwriel i wneud siŵr bod ni'n afonydd a yn y pendraw ein moroedd ni yn lan. Mae'r dyfodol yn edrych yn brysur ofnadwy. Mae gennym ni sawl prosiectau ar gwaith. Da ni eisiau creu perllan gymunedol. Da ni eisiau creu gofod natur rhywle tu allan yn y goedig lle mae bobl yn gallu ddod a wneud gweithgareddau, ymlacio, dysgu am natur. Dwi'n meddwl peth pwysica, beth dwi'n mwynhau amdano y gwaith mwyaf ydy gallu gweithio gyda'r cymuned, gweithio gyda teuluoedd, bobl ifanc, ysgolion, unigolion, gwirfoddolwyr i amddiffyn a gwella yr amgylchedd, oherwydd da ni'n byw mewn lle mor hardd a mae'n bwysig bod ni'n cadw fo fel o. Da ni wedi penodi fel rheolwr y siop ddiwestraff o fydd yn agor yn fuan, wedi penodi Tanwen Roberts. Hi, so Tanwen dwi, mae'n siŵr bod chi gyd yn nabod fi yn Blaenau erbyn hyn. Dwi wedi cychwyn efo'r Dref Werdd yn diweddar, da ni'n wedi bod yn agor y siop werdd yma yn Blaenau i gallu helpu bobl just prynu be maen nhw angen mewn bwyd. Felly'n helpu lleihau gwastraff plastig, helpu lleihau gwastraff bwyd, a hefyd gwastraff pres, os ydych chi angen prynu 3 teabag, gwch chi brynu 3 teabag, a gwch chi ddod eich potyn eich hun i lenwi fo efo pasta neu reis, a hefyd fel llysia lleol, so bod chi'n gallu dod â bag eich hun a llenwi heini fel bod angen. Ac yn gweithredu ein prosiect fel efo entrepreneuriaeth cymunedol, mae gennym ni Calvin. Helo, so mae Calvin dwi o Dref Werdd. Fi di'r swyddog mentergarwch, lle da ni'n cydweithio efo Llywodraeth Cymru a Menter Môn, lle da ni'n rhoi siawns i bobl lleol cychwyn busnes hunan, fod yn hunan gyflogedig self-employed. Os ys gennych chi rhyw fath o ddiddordeb, cysylltwch â ni yma yn y Dref Werdd, 830-082, neu fi'n bersonol calvin@drefwerdd.cymru. Gawn ni banad, sgwrs bach, i weld beth eich talent chi, beth eich diddordeba chi, i weld sy'n cael droi a fewn i fusnes. Neu, os ydych chi isio, gewch chi ddawnloadio'n gwelyfr ni sy'n Find Your Talent a wedyn cysylltio ni i weld os gen i gyfweliad. Diolch yn fawr. Hwyl lan. Ac yn fwy ddiweddar, er mwyn ymateb i argyfwng Covid-19 ac wedi ariannu gan WCVA, da ni wedi penodi Lauren, Nina a Non.
Lauren, dwi'n aelod newydd o'r tîm Dref Werdd. Dwi'n cydlynydd gwirfoddolwyr cymunedol yn Penrhyn, Minffor, Llanfrothan, Croesor a Rhyd. Da ni yn trio ymateb i'r pandemig Covid-19 trwy helpu ei gilydd yn y cymuned. Os da ni'n trio recriwtio gwirfoddolwyr newydd neu gweithio hefo rei sydd allan yna'n barod. Os da chi eisiau cysylltu hefo ni, so chi'n gallu gyrru e-bost neu galwad ffôn. Helo, Nina dwi. Dwi'n newydd ddechrau fel gweithio ymgysylltu cymunedol efo Non a Lauren efo prosiect WCDA, gwirfoddolwyr yn y cymuned. Fy'n gwaith ydy'r helpu cefnogi gwirfoddolwyr, helpu cefnogi anghenion y cymuned ac ffeindio mae problemau yn y ardal hon. Ac dwi'n hapus iawn efo gwaith efo o Dref Werdd. Mae pawb gweithio yn y Dref Werdd mor briliant. Non, dwi a fi wedi cydlynydd gwirfoddolwyr y Dref Werdd ar gyfer Ffestiniog a Blaenau. Da ni'n rhedeg prosiect mewn ymateb i'r pandemig. Da ni'n mynd i fod yn recriwtio gwirfoddolwyr i helpu trigolion yn y cymunedau. Swn i'n falch iawn o glywed gan unrhyw un sydd hefo diddordeb mewn gwirfoddoli, neu wrth gwrs os nhw ar y llaw arall angen help i ffonio, cysylltu efo ni'n sydd. Mae hefyd, os oes unrhyw heria sydd wedi codi o'r don gyntaf, a da chi'n meddwl lle ni helpu mewn unrhyw ffyrdd eraill i codi ffôn i cysylltu ar e-bost, a byddwn ni'n hapus i helpu. Felly dyma tîm newydd y Dref Werdd.